pada hari ini saya ingin bercakap mengenai dengan kitab Turas yang bertajuk Kitab Tanbih Al-Ghafilin. Inilah rupa bentuk kitab Tanbih Al-Ghafilin, mana bab yang pertama mengandungi mengenai dengan siksaan orang yang meninggalkan salat. Bab yang kedua mengenai dengan siksaan orang yang menderhaka kepada kedua ibu bapa. Yang ketiga adalah mengenai siksaan orang yang meminum arak ataupun khamar. Yang keempat adalah mengenai dengan siksaan orang yang berzina. Bab yang kelima adalah mengenai dengan siksaan orang yang melakukan liwat ataupun hubungan sesama jenis. Yang keenam adalah mengenai dengan siksaan orang yang memakan riba. Yang ketujuh adalah mengenai dengan orang-orang yang tidak reda akan qada dan qadar Allah dan menyatakan mengenai dengan pahala bagi orang yang sabar. Yang ke-8 adalah mengenai dengan orang-orang yang siksaan bagi orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat. Dan yang ke-9 adalah mengenai dengan siksaan orang-orang yang membunuh orang lain tanpa ada hak. Bab yang ke-10 adalah mengenai dengan hak wanita ke atas suaminya dan orang-orang yang memutuskan silaturahim dengan ahli keluarga. Bab yang ke-11 adalah mengenai dengan hari kiamat. Dan bab yang ke-12 adalah mengenai dengan syurga dan isi-isi di dalamnya. Dan pada hari ini saya akan memfokuskan mengenai dengan bab yang pertama, iaitu mengenai dengan siksaan orang yang meninggalkan solat. Sebelum kita pergi lebih jauh lagi mengenal mengenai dengan bab yang pertama di dalam buku ini, adalah lebih baik kita mengetahui siapa pengarang kitab ini yang sebenarnya di dalam bahasa Arab, iaitu buku ini, kitab Tanbih Al-Ghafilin ini adalah hasil karya daripada Abu Layth Samarkandi, yang mana pada masa sekarang juga ada terjemahannya di dalam bahasa Melayu lama ataupun Jawi yang dikarang ataupun diterjemahkan oleh Syekh Abdullah bin Abdul Mubin Al-Fatani. Kita masuk kepada bab yang pertama, yang mana tadi bab pertamanya adalah mengenai dengan siksaan orang yang meninggalkan solat. Allah berfirman di dalam surah Al-Bayyinah ayat 5, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Artinya, dan dirikanlah sembahyang dan keluarkanlah zakat, dan yang demikian itu adalah agama yang sebenarnya. Firman Allah di dalam surah Al-Bayyinah ayat 5 tadi dikuatkan lagi dengan sabda Rasulullah SAW. Barang siapa yang meninggalkan salat ataupun meringankannya, maka ianya akan disiksa oleh 15 perkara. Kemudian sahabat pun bertanya kepada Rasulullah SAW mengenai dengan perkara ini. Yang mana sahabat bertanya, apakah dia siksaan ketika berada di dunia? Kemudian Rasulullah SAW menjawab, yang pertama, tiada berkat pada umurnya. Yang kedua, rezekinya tidak akan berkat. Sebagai contohnya, kalau sekiranya gaji kita ni sampai 1000 lebih, tapi kita merasakan apa yang diberikan itu tidak akan cukup sampai bila-bila. Yang ketiga adalah hilang seri kesalehan pada mukanya. Okey, yang keempat adalah tidak terpelihara baginya agama Islam. Yang kelima, segala amal kebajikannya itu tidak akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keenam, doanya tidak akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sahabat bertanya lagi, apa yang akan menyiksanya ketika ia mati? Maka Rasulullah SAW menjawab, yang pertama, dia akan mati dalam keadaan hina. Yang kedua, dia akan mati dalam keadaan yang sangat lapar. Yang ketiga, dia akan mati dalam keadaan yang sangat haus, sehingga kan semua air yang ada di muka bumi ini tidak akan dapat menghilangkan rasa haus yang ada di dalam dirinya. Kemudian sahabat bertanya lagi, apa yang menyiksanya di dalam kubur? Maka Rasulullah SAW menjawab bahawa yang pertama, kuburnya akan disempitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, dia akan disiksa oleh beberapa ekor ular yang bernama ular Sajja'ul Aqra yang matanya daripada api neraka. Yang ketiga, ianya dipukul oleh malaikat hingga tiba waktu hari kiamat. Subhanallah, na'udzubillah min dzalik. Kemudian sahabat bertanya lagi, apa siksa yang ia akan dapat ketika bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Rasulullah SAW
menjawab bahawa yang pertama, Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan malaikat azab yang di tangannya ada rantai yang panjangnya 70 hasta. Dikatakan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawa apabila rantai itu jatuh ke bumi, maka terbakarlah bumi ini. Apabila digantungkan rantai itu kepada orang yang meninggalkan salat dan dimasukkan ke dalam mulutnya dan dikeluarkan daripada duburnya, maka ianya akan ditarik atas mukanya dan punggungnya, dan malaikat berkata, inilah siksaan bagi orang yang meninggalkan salat. Yang kedua, Allah tidak akan memandangnya dengan pandangan rahmat. Dan yang ketiga, dia akan mendapat siksaan yang amat panas. Tapi ingatlah, salat itu jangan hanya untuk mendapatkan pahala yang besar dan kenikmatan yang kita mahu, tapi salatlah dengan ikhlas dan hanya berharap akan redha Allah Subhanahu wa taala. Sekian, itu saja yang ingin saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.